Hello, my name is Stephen Fry, and you are now a member of Cardiff University. You have drawn first prize in the lottery of universities. I speak as a proud honorary fellow of Cardiff myself. Well, to get the most out of your life here, I'd like you to pay attention, if you could, to this short film, and I hope you'll find it very helpful. So, your student life supported. Peth bwysicaf fi'n meddwl sydd rhaid i myfyrwyr wneud pan maen nhw'n cyrraedd Caerdydd yw bod nhw'n achlymatus o'r gefnogaeth sy'n dda iddyn nhw. Mae'n allweddol bod nhw'n ffindio eu cerdyn ID yn y lle cyntaf. Hwnnw sy'n mynd i roed yr allwedd i wasanaethau'r Prifysgol i chi. Gwasanaethau llyfrgell, technoleg wybodaeth. Ond hefyd mae'n bwysig mwyn sicrhau bod chi'n gallu mynd i'r undeb myfyrwyr ar nosweithiau Mercher a dydd Sadwrn. Wyt ti'n cofio wythnos gyntaf Prifysgol? Cofiwch pigo lan eich cerdyn ID. Mae'n bwysig bod chi'n cyfrestru ar gyfer gwasanaethau technoleg wybodaeth, bod chi'n cyfrestru gyda'ch meddyg teulu. Mae gan pob myfyriwr a hawl i gael tiwtor personol Cymraeg. Dwi'n diwtor personol, dwi'n rhyw chwaer fawr sy'n neud yn siŵr bod nhw'n iawn, bod fi'n gallu pwyntio nhw'r cyfeiriad iawn. Dwi'n meddwl na'r peth pwysica rydych rhywun wneud ydy gwneud cysylltiadau efo cyd-fyfyrwyr. Un peth arall bys fi'n awgrymu i chi fynd i'r ffair y glas mwyn ymweld â'r holl gyfleoedd sydd ar gael gennych chi yma ym Mhrifysgol Caerdydd. Peidiwch mynd dros ben llestri, mwynhau wythnos y glas, ond mae eisiau bod yn gymhedrol hefyd a cymryd mantes o'r ffair y glas. Newch yn siŵr bod chi'n mynd i weld beth sy'n gael yma. Mae'n mynd i fod yn wsos brysur dros ben, a fyddwch chi gyd yn yr un cwch, a fydd y bobl yma'n helpu chi wneud i trwad a fod yn ffrindiau oes. Mae'r ddinas ei hun yn eitha Cymraeg, mae yna lot o clybiau nos, mae yna grwpiau cymdeithasu Cymraeg. A mae yna gymaint o dalent artistig yma. Wedyn mae gennych chi yr holl sîn gerddoriaeth. Ewch i fewn i weld pwy di'r artistiaid newydd. Ewch i fewn i weld beth sy'n mynd ymlaen o ran y cymunedau amrywiol o'r byd sydd yn byw yma. Actually, moving away from home can be intimidating, especially managing your money. But luckily, the university is fantastic. The advice and money team can help you out. And remember, you can talk to the student well-being team. Y mwy ydych chi siarad am y peth, y mwy o wasanaethau fydda ni gynnig i chi. So we offer lots of self-help resources, counselling sessions, wellbeing sessions, daily drop-in service. Fel bod ni yn cael chi drwy yr cyfnodau anodd. Workshops, courses and groups. Mwy ydych chi'n siarad am y peth, mwy ydych chi'n gweld, na, mae hwn yn rhywbeth fedrai o'r oesi a sy'n rhaid iddo fe effeithio ar yn astudiaethau. International student support. Dwi'n cofio yn y cyfnod oedd yna gwpl o ffrindiau yn cael amser eitha calad fel mae pobl ifanc y myfyrwyr yn mynd i fod yn cael. Ac oedd y gefnogaeth gatho nhw drwy'r systemau gwahanol yn ffantastig. Felly os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth ar unrhyw beth yn ymwneud â'r agweddau mwy personol yna, mae werth i chi edrych ar y wefan, mae yna llwyth o wybodaeth yn y fan yna, a mi gewch chi'ch atebion yna, mae'n siŵr. The University Student Charter is a must read. It sets out useful rules to follow, but most importantly, we make sure we treat everyone with respect. I fi hefyd fel person ifanc hoyw oedd digon o gyfleoedd i mi gwrdd â phobl fel fi. Mae undeb myfyriwr Prifysgol Caerdydd yn hyb enfawr ar gyfer gweithgarwch yma yn y Prifysgol. I fi o'n i'n ffodus iawn, nes i cymryd mantis o'r ffaith o'n i'n gweithio tu ôl y bar yn Prifysgol Caerdydd. Mae hefyd pethau fel y job shop mwyn sicrhau bod chi'n cael edrych am swyddi tra bod chi yma yng Nghaerdydd mwyn ennill bach o arian poced. Nes i wneud lot efo'r undeb y myfyrwyr, fe sy'n swyddog materion Cymreig. Fe si hefyd yn chwarae pêl-droed yn tîm pêl-droed merched y Prifysgol, ac oedd hynny'n andros o hwyl. Yn ystod wythnos y glas, mae yna llwyth o glybiau ydych chi'n gallu ymwelodi â nhw. Dyn ni'n sôn am glybiau nos, dyn ni'n sôn am glybiau sydd o fewn y Prifysgol. Dyn ni ddim pa rai ti'n ymweld ohonyn nhw. Pêl-rwyd. Cymdeithasau gwleidyddol. Mae yna llwyth o clybiau chwaraeon. Oes. Pêl-droed, pêl-rygbi. Criced hefyd, lot o... Pêl-basged, nofio. Ie, pethau fel clybiau antur. Clwb dringo i gael, falle? Clwb dringo. Oes, clwb athletau. There's no excuse not to get active during your time here at Cardiff University, with 65 athletic union sports clubs ranging from archery, aikido, from tennis to triathlon.
I know from personal experience that the facilities here at Cardiff University are fantastic, but if you don't want to take part, there's plenty to entertain you as a spectator. Finally, if you want to experience the biggest student sporting event in Wales, get involved in Welsh Varsity, where Cardiff and Swansea University do battle in over 40 different sports. Whatever you do, I really hope you enjoy your time here at Cardiff. Oedd y cwrs ddewisais un yn astudiaethau Ewropeaidd yn golygu bod ni wedi cael ymweld â Brwsel. Oedd na bob amser gynigion i ni fod yn mynd i ymweld efo sefydliadau a gwledydd eraill oedd yn datblygu fel rhan o'r Undeb Ewropeaidd ar y pryd. Ond hefyd oedd disgwyl i ni fod yn treulio cyfnod dramor a byddwn ni'n annog unrhyw berson ifanc i fod yn gwneud hynny. Dwi'n ymwybodol bod yna llwyth o gysylltiadau erbyn hyn. Mae'n myfyriwr wedi mynd i rhywle fel Oslo, enghraifft, a mae yna bosibilrwydd o gymryd tymor neu semestr yn eich drydydd flwyddyn a astudio yn un o'r prifysgolion trafod yma os ydych chi'n dymuno eraill hefyd wedi bod i'r Unol Daleithiau. Mae rhaid nhw'n mynd i Australia, Canada a'r Unol Daleithiau a wrth gwrs nifer yn mynd i Ewrop. O'n i'n ffodus iawn yma yng Nghaerdydd. Yn yr ail flwyddyn nes i cymryd mantais o llawer o gyfleoedd gwirfoddoli ac oedd wedi rili datblygu fy CV. Felly erbyn amser o'n i wedi graddio oedd gen i nid yn unig gradd, ond hefyd y holl brofiadau gwych yma o wedi wneud fath o wirfoddoli, yn enwedig ar gyfer rhoi cymorth i bobl LGBT. Mae yna gwasanaeth gwirfoddoli yma yn y brifysgol, felly sicrhewch eich bod chi'n mynd yna i edrych ar y cyfleoedd sydd ar gael. A phwy yw'r, falle mi fydd profiadau yna sy'n mynd i helpu chi gwneud eich meddwl ymlaen ynglyn â pha gyrfa byddwch chi'n moyn wneud yn y dyfodol. Taswn i'n siarad efo fi fy hun yn 19 mlwydd oed, swn i'n dweud mwynhad y hun yn ofnadwy. Mae'r bobl ti'n gyfarfod rwan yn mynd i fod yn ffrindiau oes. Mae yna rei pobl, maen nhw'n penderfynu, dim hwn oedd y cwrs o'n i'n eisiau, maen nhw'n poeni'n ofnadwy am wneud y penderfyniad i newid cwrs neu i newid cyfeiriad. Mae hynna'n iawn hefyd. Fydd bob dim yn iawn. Dyna'r peth bwysig.